Vamos a comenzar. Estos son los ingredientes: 2 cucharas, jabón en polvo, resistol, un vaso, agua y un plato. Vamos a comenzar. Primero tenemos que echar tantita agua aquí, revolver con una cuchara, hasta que se disuelva todo. Le vamos a echar un poquito más de agua. Revolvemos. Ya que esté bien disuelto, vamos a hacer la mezcla. Luego vamos a echar el resistor. Aquí echamos resistor, la cantidad que quieran. Luego vamos a hacer, ahora lo que vamos a hacer es la mezcla. Aquí está el resistor, el que quieran, no hay cantidades exactas. Ahora vamos a echar esto, una cucharada. Ya está bien disuelto como lo habíamos hecho. Ahora echamos una cucharada. Movemos. Ahí se va haciendo. Primero se va a ver como casi todo feo, pero luego se va a empezar a hacer. También, por si quieren, le pueden echar esta. Es purpurina o brillantina, como ustedes le quieran decir. Y pues se la echamos. Ahora lo vamos a echar en este. Y ya quedó. Miren. Lo exprimen para que salga todo el agua. Y eso es todo.
suscríbanse, adiós, los amo, chao.